93-тәи атеатр иубилеи, ари Аԥсны акультура азы иныҳәоуп, ари еиднакылоит аҟазара ҳаҭыр ақәызҵо зегьы. Ари асезон иҷыдан, исҳәарц сылшоит уи даара ибеиан, алҵшәа бзиақәа аман ҳәа. Уи азы гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа расҳәоит атеатр аусзуҩцәа зегьы. Иара убас ҳара адгылара ҳазҭоз, иҳацхраауаз зегьы. Иреиӷьу аԥсҭа асахьаҭыхҩы ҳәа ахәаԥшцәа рыбжьыҭирала аспектакль «Мариа Стиуарт» ашәҵатәы азы далкаан Диана Допуа. Ҳалзыԥшуп асценаҿы. Диана даараӡа дуаҩы ԥхашьаҩуп. Ҳаизыԥшуп асценаҿы Гали Точиа. Аиаша азыҳәан, ари сзаԥсахаз Кәыдры Зырба Қарло Абџьал ауп, рҳәоит, аколлектив ауп зегь ҟазҵаз. Ҳаицхырааит.